Masifunde ke incwadi yamaHebhere sahluko 10 uvesi, qale phaa kuvesi 11 to 26. Sikhawulezele usifundele ke, tata. Abapristi bonke kambe bemi bekhonza imihla ngemihla, benikela kaningi ngayona leyo mhlatshelo engasoze yaba namandla okususa izono. Kepha yena esenikele ngomhlatshelo waba munye ngenxa yezono, wahlala phakade ngawesokunene sikaNkulunkulu, esalindele izitha zakhe zize zenziwe isenabelo sezinyawo zakhe. Ngoba ngomnikelo munye uphelelise njalo njalo lapho abangcwelisiweyo. Kepha noMoya oNgcwele uyafakaza kithina, ngokuba emva kokusho kwakhe uthi ukuthi yilesivumelwano ezingakusenza nabo emva kwalezinsuku, isho iNkosi, ngiyakufaka imithetho yami ezinhliziyweni zabo, ngiyilobe engqondweni yabo, nezono zabo nobubi babo angisoze ngakukhumbula futhi. Kepha lapho kukhona ukuthethelela kwalokho, akusadingeki ukunikela ngenxa yesono. Ngakho-ke bazalwane, njengokuba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu, ngendlela asivulela yona indlela entsha ephilayo edabula isihenqo, owukuthi inyama yakhe, sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu, masisondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa, zifafaziwe izinhliziyo zethu kungasekho valo lokubi, umzimba wethu ugeziwe ngamanzi acwebileyo. Masibambisise isivumo sethemba lethu, singaxegi, ngokuba ukholekile lowo owethembisayo. Masiqaphelane ukuze kuvuse uthando nemisebenzi emihle, singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane, ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondela. Amen. Amen. Sithandazele, baba. Baba ongcwele onamandla onke, cela usisize ngalizwi lakho, ngoba liwumvuzo omkhulu kuthina. Baba ongcwele, uma baba basilifuna ngenhliziyo yethu yonke, thatha indawo ngalo egameni likaJesu umsindisi wethu. Amen. Amen. Lapha kule ncwadi, bathandekayo bami, kuthethwa ngenkonzo yabapristi, inkonzo endala nenkonzo entsha. Alibonge igama leNkosi. Yakhumbula kwiTestamente elidala okokuba abapristi babesondela ngokunikela, kunikelelwa izono ngamagazi ebhokhwe namagazi embuzi namagazi enkomo, kodwa ngoku uYesu Kristu yena ukufika kwakhe wenziwe waba ngumpristi omkhulu wendlu kaThixo, okokubana anikele ngegazi lakhe, ngomzimba wakhe kuphuma igazi namanzi, ukuze abantu akwazi ukuthi bathethelelwe izono zabo, ingasobayi temporal, ngoba kwiTestament endala kwakuyi-temporal, kukhonjwa into eza kwenzeka engekenzeki. Alibonge igama leNkosi. Kuthiwa ke sinompristi omkhulu nje kwindlu kaThixo. Alibonge igama leNkosi. Abapristi bonke kambe bemi bekhonza imihla ngemihla, benikela kaningi, babenikela kaningi abapristi, kodwa kufike umpristi omkhulu owanikela yena kwabakanye, yaqedwa indaba, kwaphela. Abantu ke ngoku ngokunikela kwakhe kube kanye ngomzimba wakhe kwakuyindlela yokuthi akusazunikelwa kaningi, uzawunikelwa kube kanye, ubuthethelelwa izono zakho. Wamvuma uYesu ngenhliziyo yakho, ngomlomo wakho wakholwa ngenhliziyo yakho, uyasindiswa. Alibonge igama leNkosi. Wawungenako uzingenela, kwakucaca into yobana mawungenelwe. Asisangenelwa ngoku, sangenelwa ngumpristi omkhulu kwindawo engcwele, wavula ikhuselo okokuba malivuleke, wonke umuntu azingenele. Siyazingenela ngoku. Siya kuThixo ngqo ngoYesu. Alubonge igama lenkosi. So akho mntu unokutsho ngoku ukuthi hayi, ndishota ngaleni into, ndishota ngaleni into. Yiyo le nto ke lo verse athi masisondele, masisondele, ungahlali kude, masisondele, ngoba xa uhleli kude awuzubuva ubumnandi. Sondela kuThixo, uzingenele kwindawo engcwele engcwele, ubuva ubumnandi bokuthetha noThixo, impilo yakho itshintshe ngoba usondele. Umuntu osondeleyo akafani nomuntu okude. Uba uyagodola, usondele emlilweni. Uthi noba so busowunethile, zimanzi ingubo zakho ozigqokile, kodwa xa usondele emlilweni kuba khona into etshintshekayo, ubone nengubo zakho ezi ubuzigqokile zisoma ngoba usondele emlilweni. Ukusondela emlilweni kwenza ukuthi ufudumale, kodwa xa uqhelile emlilweni kwenza ukuthi ungafudumali. Ukufudumala kumuntu okholwayo kukusondela. Xa undifundele, mzalwane wam, kule ndawo ithi masisondele, ndikuloo nto nje uba masisondele, ngeke ufumane into ukude. Verse 22. Masisondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba. Masisondele ngenhliziyo. Akasho ukuthi masisondele ngesiqu, uthi masisondele ngenhliziyo. Uqala inhliziyo, ngoba yonke into embi isenhliziyweni, nento enhle iphi na? Masisondele ngenhliziyo. Inhliziyo etheni? Funda. Masisondele ngenhliziyo eqinisileyo Inhliziyo. Ngokwethemba. Number 1, inhliziyo eqinisileyo. Xa usondela kuThixo uziveza ubunjani bakho, ukuthi ndinje Thixo, ndisondela njengoba ndinje. Yiyo le nto ethi ethatha inhliziyo yokuqala, ngoba ungasondela emlonyeni kuphuma into engekho senhliziyweni, inhliziyo ibe kude nale nto oyithethayo. Yiyo le nto athi masisondele ngenhliziyo eqinisekileyo kulo mpristi omkhulu. Sisondela ngenhliziyo eqinise ukuze uzokwazi uncedakala. Ngeke ukwazi uncedakala ukungasondeli ngenhliziyo eqinisileyo. Yoba ngathi awusondeli uba inhliziyo yakho isekude. Funa inhliziyo yena ukuthi kulethwe inhliziyo kuye azokwazi uyisebenza, hayi ngoba engayiboni, eyibona, kodwa ufuna into esuka kuwe. Number 1, eqinisileyo. Number 2. Ngokwethemba okupheleleyo. Number okukhona. 2, ngokwethemba okupheleleyo. Ungayidawuthi into xa uza kuThixo. Once wadawutha, sowufeyilile. Uthi usiya kuye nje ube nenhliziyo ubusithi uthi yakwenzeka, uthi iyakwenzeka. Yiyo le nto uPetro wathi xa ibizwa kusithi uDorcas utshonile, bamkhangela, bamfuna bade bamfumana. Nkosi, bembeke kwigumbi eliphezulu, isidumbu sasipha, kodwa wathi xa ifika uPetro phambi kwesidumbu wasibona, wathi before enze yonke into wathi mabaphume. Khona ixesha loba abantu kukhupha abantu. Ngoba kaloku ufuneka umsebenzi lo wenzekile. Alibonge igama leNkosi. Ameni. Wathi mabaphume. Baphuma. Wenza umsebenzi ngoba inhliziyo yakhe yayisondele kuThixo, iqinisile, ithembile. Ukubone noba kungena umuntu ogulayo ententeni, alibonge igama leNkosi, bangene abantu abagulayo, kwa aba bantu bakholwayo bathi uthi uzawuphila. Sebefeyilile, abancedisani nale nto yokuthi kufuneka kusondelwe kuThixo ngentliziyo eqinisileyo nethembileyo. Iinto zikaThixo zisetyenzwa ngokukholwa, ukholwa ungekaboni, ukholwa ukuthi le nto ikhona, ukholwa le nto ukuthi iza kwenzeka. Sondele ngenhliziyo eqinisileyo nethembileyo. Number 3. Okupheleleyo kokukholwa. Okupheleleyo, inkolo yakho iphelele, uzokwazi uncedakala, ngoba xa usondela kulo mpristi noba uthetha ukubona ungekaqali ukuthetha uthi uza nantoni. So ke akafihlelwa, yonke into kuyisobala, yonke into yonke ibhekile. Uthi usondela kuye nje abesazi ukuthi uza nantoni. So ungafeyili ungekafiki, ngoba xa ufeyila uzifeyilisha wena, uzawuba sowusithi uyafeyila uThixo kanti kufeyile wena. Sozafeyile uThixo, akuthethileyo ezwini lakhe kunjalo, kunjengoba kunjalo. Funda bhuti. Zifafaziwe izinhliziyo zethu, kungasekho valo lokubi. Zifafaziwe inhliziyo zenu, kungasekho uvalo. Funeka luphume luphele uvalo. Mpontshana sibala uvalo, funeka luphele xa usento zikaThixo, ngoba azizuphumelela izinto ngoba unovalo, awuyazi le nto kuyo. Ukhonza uThixo ongamaziyo, uneendlela zakho, uThixo akanandlela zakho. Funeka umkhonze ngezi ndlela zakhe ukuze uphumelele, ngoba usebenzisa izindlela zakhe akhonzwa ngazo. Hayi amen, hayi amen. Ufuna ntoni xa usondela kuThixo? Funeka usondele ngentliziyo eqinisileyo, ethembekileyo. Zifafaziwe iintliziyo zenu. Amen. Xa kunjalo kwenzekani, mfowethu? Umzimba wethu ugeziwe ngamanzi acwebileyo. Umzimba, ha, umzimba wenu ugeziwe. Eh? Geziwe umzimba wenu, ngoba lithi iBhayibhile imizimba yenu iyitempile kaThixo. Ungazi ukuthi uThixo akazenzi izinto kanti indaba ilapha kuwe. Umzimba wakho awugezwanga, uza kuThixo ungagezekanga, ufuna into zikaThixo ungagezekanga. Gezeka kuqala, hlambeka nomzimba wakho, ngoba uzodula uye kolrhanyana, uyophuza itiye zolrhanyana. Uthi into enkulu kangaka ukholwe yikofu, ha? Yonke into ikhona, umpristi omkhulu uze nanto yonke into, akho nto ashota ngayo. Kuphela nje umuntu osondela kuye funeka abambe ezi zinto azigcine. Ukuthi usondela unjani? Ucela unjani? Amen. Ibalekile loo nto. Ungavuthi nje kuphela, zicoce wena, insindiso yeyakho, funeka isetyenzwe nguwe insindiso yakho. Kho mntu uza kusebenzela intliziyo yakho. Haleluya. Seniqhubekile, sithethela ukugcina ngoku, ntakamsome, sithethela ukugcina ngoku. Sesizawuhamba thina emhlabeni, funa uhamba sigudisile, yonke into iright. Alibonge igama lenkosi. Le minyaka sinayo yibhasela, sisebenza under bhasela, so ke iqiniso lonke lifuneka liphume. Funda, mntanam, ndishiywa lixesha, ndiyaxolisa, mfundisi wam. Masibambisise isivumo sethemba lethu singaxeki. Eh? Verse 23. Verse 26. Ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso. Ngokuba uba sona khona abantu bona ngamabomu, basebenzisa ivesi xa besona, ukuba sithi siyazivuma izono zethu, uthembekile ukuba sixolele kuko konke ungalungisi. Wona ngamabomu awuzuxolelwa, awuxolelwa kabini. Uba wona ngamabomu, mayibe into eyenzekayo by mistake, mayibe i-accident ukona kwakho. Ungoni ngamabomu, wone ngevesi. Hayi phela, siphile emhlabeni, into sihlangana nazo. Ewe, sihlangana nazo. NoYesu waphila emhlabeni ehlangana nezinto. Malibonge igama le. Singoni ngamabomu ngoba soyibe siyibone le nsindiso yethu, sobe kwenzeke izinto, sawugqitha sesilapha, siye ezinyangeni, sithi uThixo akaphendule. Sithi uThixo, kaloku thina njengebandla siyimpendulo. Thixo uthembe thina, zonke into eziright uyazi ukuthi uThixo zilapha, nezwe liyazi ukuthi impendulo yalo ilapha ebandleni. Uba ibandla lingaphili kakuhle, impendulo iyawubaphi? Hayi, amen, amen. Khawuphinde undifundele uvesi 25. Ningakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye. Ningawuyeki ukuhlangana kwenu njengomkhuba wabanye. Kuba lihlazo xa kusithiwa ngoMvulo makuhlangane abazalwane, uthole babini, bathathu, abasayilandeli lento. Ayikho i-appetite yokuthi masiyohlangana. Nalona uthi, "Hayi, abantu abekho enkonzweni namhlanje." Nomnye, njengoba kunetha nje, nomnye athi, "Hayi, abekho enkonzweni." Xa kungekho wena, kukhona abantu. Xa uzilandula wena, ucinga omnye akazilanduli? Inkonzo funeka siyi-owne, ibe yeyethu. Xa ndingekho mna, ayikho inkonzo. Xa ndikhona mna, ikhona inkonzo. Haleluya, hayi, amen. Bangcwele, nangamazwi, masisondele, masisondele ngenhliziyo eqinisekileyo, masisondele ngenhliziyo nethemba. Malibonge igama lenkosi. Amen, amen. Inkonzo le iyawujika. Ibandla alifani neministry webazalwana. Yabona, njengoba nikhona nje siyayapha, nigade ukuthi idoctrine ithini, ntoni efundiswa kuthi. Siyahlupheka ngeli xesha, ngakumbi kwezi young stars abefundisi. Zifuna uyitshintsha le nto. Zithi itshintsha le nto, yayi-old fashion into kaBhengu. Ngoku kungoku ayitshintshwa ngamaxesha. UThixo wa-yesterday isenguThixo namhlanje, iseyawuba nguThixo ngomso. Alibona igama, ningavumi itshintshwe. BendikuTsolo, ndifika 2 years ngoApril. Omsomi bandithatha, bathi mandiye eGrand Grey ngoba sekonakele. Ii-youngsters zibeka iministry, zenza iministry ebandleni. Ibandla lizihambela lodwa, iministry yeyomntu, ibandla lelikaThixo. Kufuna kucondotywe xa kuzwe ebandleni. Niziqaphele izinto ezenza ukuthi zisidudulele kwiministry. Ndifika msomi phaa, kukhona abazalwane. Nxa sendifikile kuyophela unyaka, babuya abazalwane, ku-empty. Bathi abazalwane, sisuka kwiministry siza kwenye iministry futhi. Hayi, masozihlalela. Alibona igama leNkosi. Ndiyakuxela njengoba kuthi sithetha nje, kugcwele indlu qho. Si-ode izitulo, sithenge izitulo 50. Alibonga igama leNkosi, ngoba into yeministry yeyomntu, bazalwane, ayoyebandla. Ngoba uzawuthi sibali xa uzenzele into nomkakho, umkakho, ameni. Uzawuthi xa uzenzele into, baphume apha, uyoqala iministry yakho, bakulandele. Bazawuthi xa aba baphume nawe apha, babone ukuthi hey, umpontshane lezi mali ngoku asivazi mali, iripoti yemali asiyivi, iripoti yemali. Bathi, "Hey mfundisi, ithini iripoti yemali?" Athi, "Jongana apha, niyawubona umnyango naningene ngawo? Nanki umnyango naningene ngawo apha, ndim nomkam." Iministry injalo, yiyo le nto siyidilizayo, asiyifuni apha komntu onento yakhe apha, zonke zezikaKrestu. Iiripoti ifuneka zize ebantwini. Alibona igama leNkosi. Amen, amen. Ama-elder amele ibandla, into ezingenayo neziphumayo ziphuma ngomlomo wazo. Hayi, amen. Kudityanwa kukuyi-leadership laphaya. Alibona igama leNkosi. Nabo abasilobandla, baphume nazo izinto bazisemadodeni. Nalo ibandla liyomadoda, kodwa ziphuma izinto zize ebandleni, litsho ibandla, ngoba kubhasotshwe ukuba ibandla lingaqhekeki. Once ladabuka phakathi ibandla, akho nto ihamba kakuhle. Amen, amen. So ibandla libaluleke kakhulu, alishiywanga mntwini, alishiywanga madodeni, lishiywe kuMoya oyiNgcwele ibandla. Ungeva le nto ukuthi hayi, lashiywe madodeni. Hayi, alishiywanga madodeni, lishiywe kuMoya oyiNgcwele. Hayi, mandiniyeke, ndingumshumayeli kaloku, into yam ayipheli. Masisondele, itekisi itsho njalo, masisondele sinenhliziyo eqinisekileyo, sinethemba elingapheliyo, singakuyilizeli ukuhlangana. Alubona igama leNkosi. Amen. Xa abantu, alubona igama leNkosi, begcwele. Umlilo ngulo uThixo uthetha kuye, ngulo uThixo uthetha kuye, ngulo uThixo uthetha. Ibandla lihlanganiswe ngentliziyo, ngoba xa lingahlangananga ngentliziyo kunzima. Funeka kufikelele ebudodeni boMoya oyiNgcwele. Malibuye igama leNkosi. Amen. Bangcwele bam, nanga amazwi esandicelile umsomi, bendithi ndizawuzimela. Nanga amazwi iNkosi ethethe nawo ngawo kum ukuthi masisondele. Akho nto ishotayo uma sisondele. Zonke izinto zilula xa sisondele. Sisondele ngentliziyo eqiniseleyo, ethembileyo ukuthi uThixo angawenza umsebenzi. Amen. Malibonge igama leNkosi. Mfundisi wami. Usebenze apha, yehla Moya, yehla Moya oyiNgcwele, usebenze, usebenze apha, yehla Moya, yehla Moya oyiNgcwele, usebenze, usebenze. Hallelujah. Hallelujah. Masisondele. Masisondele. uNkulunkulu uthandile ekuseni namhlanje ukuzos encourage sisondele. Uthi kwenye indawo masisondela nayo uyasondela kithi. Hallelujah. Sondele ngesibindi. Sondele with confidence. What an invitation this morning. Uthi sisondele. Umuntu nomuntu ke uyisondelela, abazalwane. Akekho sondelela omunye. Nami ngimi phambi kwenu ngiyasondela. Akube nalowo lalowo athi, "Inkosi, ngiyasondela." Ungasiphindela lengoma, sisukume sime ngezinyawo, kube lona lowo asondele. Yehla Moya oyiNgcwele, usebenze, Yehla Moya, yehla. Sebenza impilo yethu. Usebenze. Eh Jesus. Hallelujah. Haleluya. Siyabonga. Siyabonga. Yeah. Yeah. Wonderful Jesus. Wonderful God. Siyasondela. Siyasondela. Oh, hallelujah. Siyasondela Nkosi ekuseni. Size kuwe. Wena wedwa. Eh. Moisaya khashia munda. Size kuwe. My God. Sisondela kuwe. As per your invitation. Eh. Mosianda Murianda Kashika Rekeshia Musianda Mondoria Sia Rakashata Mondoria Sia Mukashia Raka Muserebia Karamasuka Moya kaNkulunkulu Moya kaBaba Moya esimemeza ngawo sithi Abba Baba. Wonderful God, size kuwe Ngcwele kaIsrael, size kuwe sithandwa somphefumulo wethu, size kuwe dwala lensindiso yethu, size kuwe mafuka ngajiki. Haleluya, size kuwe Somandla, size kuwe Somnamnameli, size kuwe dwala lensindiso yethu. Haleluya. Akekho weza kuwe ubuyele emuva elambatha. Haleluya, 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 haleluya. Nkosi. Haleluya, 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 haleluya. Mondiara sika uyashi. Rekeshia mandaraka. Mesia ratafa. Mosoko rakashika. Mondo sia rakashika. Oh, hallelujah. Wena osaziyo, wena osibonayo, wena osolakho libona zonke izindawo. Ah, siyabonga Somandla. Siyabonga Nzulu yemfihlakalo. Siyabonga Nzulu yesimanga. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Ubani ofana nawe owazi izidingo zethu, osuthisa ukulangazela kwenhliziyo yethu, ukhuluma nathi, uza nesimemo ukuthi masisondele. Haleluya. Sibonga ukuthi akekho oza kuwe abuyele emuva elambatha. Haleluya. Bonke abeza kuwe ngayo. Ingakho nanto asekuseni ukhipha lesimemo esimnandi sokuthi masisondele kuwe. Baba, siyasondela ngeenhliziyo eqinisekileyo, neenhliziyo ezikholwayo, neenhliziyo ezine-confidence ukuthi sibizwe ngomdala wezinsuku, umafunga akajiki, wena o remain the same yesterday, today and forever. We are an everlasting God. Siyabonga Baba, ukukhuluma kwakho nasekuseni kuyavuselela umphefumulo wethu, kusithatha from glory to glory, kusithatha from strength to strength, ngoba wena unguNkulunkulu oguqula impilo yethu imihla ngemihla. Siyabonga Baba, khuluma kwakho kuyayehlula inhliziyo yethu, siyakwamukela. Siyabonga Nkosi, ubuvela usazi, uyasazi, uyosazi noma yinini, uyohlale ukwazi esikudingayo ngezikhathi zonke. uNkulunkulu omuhle, you just provide what we need every day. Ingakho wasifundisa ukuthi sicele isinkwa sethu semihla ngemihla. Usinikele namhlanje isinkwa sethu sanamhlanje Nkosi. Umphefumulo wethu uyayitusa inkosi, sithi Ebeneza, uhambe nathi kwaze kwaba yilapha. Busisa isicaka sakho Nkosi, inceku yakho okhulume ngayo, ibusise yona nomndeni wayo nebandla esuka kulona nakho konke ekuthinta ngesandla sayo. Busise Nkosi, ngoba unguNkulunkulu ongekweleti umuntu, uNkulunkulu ubusisayo ngendlela athanda ngayo. Yenze njalo ke Nkosi, busise sonke njengabantwana bakho silizwile izwi lakho ekuseni nje, liyasiguqula, it transforms us from one level to another. Enze njalo Nkosi, umoya wakho engcwele usebenze kithi ukuze sikwazi ukufinyelela kuzo zonke lezi zinto okhuluma ngazo. Siyabonga Nkosi, sikunika udumo lonke egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu, amen.